Sam koordinator Kancelarije za mlade na kulturu radi u Indijaju 96. još taj pre-evening, posle 11. te sesije, tako? Stavili se ova te čuti pesma, napisao sam, malo sam pomenuo neke likove, nisam mogo baš sve svih 40, nego najčešće, tako da nam je znam. Skupilo se društvo iz Srbije cele da postanu lideri sveg srca žele. Nadvire se nada jer to je mlada garda, ponos svoga grada, sutra će da vlada. Ovo je naša mala akademija gde vlada drugarstvo i međuljudska hemija. Gore su boemi, dole facilitatori, prvo veče 12-ica, dječji Boško maturi. 20 kvadrata sklopili poznanstvo pre dobrih 2-3 sata. A kao da se znamo godina 200, alkohola tona, smejanje i pesma. Nenad filozof citira Bukovskog, Jovanka Štuca, Seva, Sava Kuca. Deo Šlager tweetuje, Doškove zapitkuje, Mišlija Neške pravi pozitivac, DJ Uroš na zabogu je krivac. Nidro Šmeker opet dame šarmira iz jednog poteza rutinskih matira. Ona nije baksus, predstavlja se lažno, ona je cool lik, to sad nije važno. Napadi smeha mog cimera vlade za različite brzo sve lidere mlade. Čule Pančevac zapalio je masu, zanemali svi smo na videoklip času. Završi se sesija, nastupa refleksija, da obnovimo gradivu i Emilu se žalimo. Palica je moja, ko ne igra je nepela, bit će kažen odmah. Tad nastupa ludnica, zakrčena ulica, u tom kolu svi smo jer više svoji nismo. Svanuli smo od soro, policija nas klanja, kao da je naša ova divna banja. Približavamo se sobi, za doručak smo zombi, oko 10 smo dobri, taj bojem stilobi. Pauzo slatka, do tebe nikad stići, doručak su opet ruči krompiri. Ovdje da učimo, a ne da se zezamo, ozbiljimo se brzo pa se posle predajemo. Kafe, pauza, džakuzi, sauna, tu je onako čisto da nas razdrma. Provincijske barabe ošugale žabe. Prošak u babe, kroniker je žabe. Tovarića i Djetuša, hvala vam za sve što bazenu sada mogu reći ne. Pivuje mozak, a Boga mi stomak. Pa kako da se žalim, mora da se hvalim. Ovako debeljuška na svoj način bilder, pozdrav mama, sin ti postao lider. Ono što si htjela, momatar za primjer, u novinama sutra bit će moje ime. Zavod slava i te proklete pare, kad stekao sam drugare, to silno znanje. Ta stara srpska reč, vi stalno kažete, poznajte ako respekt za organizaciju i ekipu, ocjena je 5. Bože, blagoslovi Ameriku i ne zamjerite ništa u muziku.